وهدى ورحمة للإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد سيد ولد عدنان وعلى آله وصحبه أهل الصدق والعرفان. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من شغله القرآن عن ذكري ومسألتي أعطيته أفضل ما أعطي السائلين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di sore hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini, di waktu yang mulia ini, dan di bulan yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang paling mulia, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha ditanya tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaifa khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qalat kana khuluquhu al-Qur'an. Kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, ketika beliau ditanya bagaimanakah akhlak yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau menjawab, akhlaknya baginda itu adalah Al-Qur'an. Karena Al-Quran adalah pedoman kita dan Al-Quran menjadi tuntunan kita, maka sepatutnya dan selayaknya, bahkan sewajibnya kita mengedepankan Al-Quran. Kita amalkan Al-Quran sehingga ini membuat kehidupan kita menjadi lebih baik lagi. Peristiwa nuzul Al-Quran yang kita peringati pada sore hari ini, tujuannya adalah bagaimana mematrikan di dalam jiwa kita, di dalam hati kita, agar lebih cinta lagi kepada Al-Quran. Bukan sekedar untuk memperingati, tapi bagaimana Al-Quran ini menjadi kehidupan kita. Sebagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau mencerminkan bagaimana Al-Quran itu diterjemahkan di dalam kehidupan beliau. Begitu juga para sahabat, para ulama kita, mereka mensifatkan para sahabat itu bagaimana mereka mengamalkan Al-Quran. Ka'annal Qur'ana yamshi ala wajhil ardi, seakan-akan perilaku dan akhlak para sahabat itu seperti Al-Quran yang berjalan di permukaan bumi. Ini yang kita inginkan. Sebab dengan Al-Quran orang akan jadi mulia. Dengan Al-Quran orang akan diagungkan. Dengan Al-Quran orang akan menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira, beliau menerima wahyu pertama kali. Ketika itu di bulan Ramadan, awal-awal beliau diangkat menjadi seorang nabi,
Maka pada saat itu beliau banyak bertakhannus. Takhannus ini menyendiri, berkhalwat bahasa kita. Jadi pada saat itulah Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam itu turun membawakan wahyu yang pertama di bulan Ramadan. Yang masyhur pendapat mengatakan 17 Ramadan, ada yang mengatakan 25 Ramadan. Di mana? Di kota Mekah. Tujuannya untuk apa? Tujuannya adalah untuk membuat hubungan antara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sang Khaliq itu menjadi erat. Selain daripada itu, untuk menurunkan hukum hakam yang akan menjadi pedoman dan tuntunan umat ini sampai akhir zaman. Maka kemuliaan yang dimiliki oleh Al-Quran, kita ingin ada percikannya itu. Sebab Al-Quran diturunkan daripada zat yang maha mulia melalui perantaraan Sayyiduna Jibril alaihi salatu wassalam, kemudian diturunkan kepada makhluk yang paling mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang bergelut dengan Al-Quran adalah orang-orang yang mulia. Makanya profesi yang paling mulia yang disifati oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yang berhubungan dengan Al-Quran. Apa kata beliau? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Orang yang paling baik di antara kalian. Jadi labelnya orang paling baik. Orang yang paling baik di antara kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan orang yang mengajarkannya. Baik yang paling bawah sendiri, melajari alifan, melajari Iqra, sampai orang-orang yang mempelajari hukum hakam tentang syariat Islam ini yang berpaduan daripada Al-Quran. Maka orang ini akan jadi mulia. Sebab kenapa? Sebab kemuliaan Al-Quran itu adalah karena disebabkan mulianya Allah Subhanahu wa taala. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahukan, kitabullah huwa hablullah al-mamdud minas sama'i ilal ardi. Kitab Allah yaitu Al-Quran itu adalah tali Allah al-mamdud yang terbentang panjang minas sama'i ilal ardi, daripada langit sampai ke bumi. Kemuliaan zat Allah akan didapatkan oleh seorang makhluk yang berhubungan dengan kemuliaan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Quran. Kita ingin mulia, kita ingin dihormati, kita ingin disanjung, kita ingin segala-galanya, maka kita harus berhubungan dengan Al-Quranul Karim. Makanya orang-orang yang sibuk dengan Al-Quran karena profesinya Al-Quran aja. Bahkan orang yang tidak sempat untuk berdoa, itu pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala lebih daripada orang yang berdoa. Man syaghalahul Qur'an an dzikri wa mas'adati. Siapa yang sibuk dirinya di dalam membaca Al-Quran dan mempelajarinya, sehingga dia tidak ada waktu untuk mengingatku, untuk berzikir kepadaku, untuk berdoa kepadaku. Apa yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hadis qudsi. Kata Allah Subhanahu wa taala, a'taituhu afdala ma u'tisailin. Aku akan beri kepada dirinya yang sibuk dengan Al-Quran lebih baik daripada orang yang memindah. Ada orang berdoa agar kaya, maka orang yang sibuk dengan Al-Quran dia yang lebih kaya lagi. Ada yang minta kesehatan, minta keafiatan, minta kenyamanan, maka orang yang sibuk dengan Al-Quran diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala lebih baik daripada orang yang berdoa tadi. Ini kenapa? Sebab dengan kemuliaan Al-Quranul Karim. Makanya Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Lataiful Ma'arif menyebutkan, beliau apabila masuk bulan Ramadan, idza dakhala Ramadan nafara an riwayatul hadis. Sayyiduna Imam Malik rahimahullahu ta'ala yang terkenal dengan pencetus daripada mazhab Malikiyah, beliau ini kalau masuk bulan Ramadan maka beliau tidak lagi mengajarkan periwayatan hadis.
Dan beliau sibuk untuk mentadarus Al-Quran. Sibuk dengan tadarus Al-Quran. Padahal kita tahu siapa itu Imam Malik. Imam Malik yang adalah ketika beliau kesehariannya banyak meriwayatkan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum beliau meriwayatkan hadis, beliau akan berpakaian dengan pakaian yang rapi, kemudian memakai minyak wangi dengan keadaan yang sangat begitu mengagungkan terhadap ilmu hadis. Tapi ternyata di bulan Ramadan beliau tidak lagi meriwayatkan hadis. Kenapa? Sebab beliau ingin mengagungkan bulan yang mulia dengan sesuatu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia, yaitu Al-Quran. Sibuk dengan Al-Quran. Jadi majlis, kalau bahasa kita ini majlis taklim, majlis ilmu, beliau tangguhkan dahulu. Beliau sibukkan diri untuk membaca Al-Quran. Kenapa? Sebab membaca Al-Quran ini luar biasa pahalanya. Mendengar saja kita dapat pahala. Kita dengar tadi, ading kita membaca, itu dapat pahala. Mana dalilnya? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Man istama'a ayatan min kitabillah falahu mudha'af hasanatun mudha'afatun wa man talaha kanat lahu nuran yaumal qiyamah." Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang memperdengarkan, siapa yang mendengari satu ayat daripada Al-Quran, daripada kitab Allah, dia akan mendapatkan kebaikan yang berlipat ganda. Bagaimana mendapatkan pahala yang berlipat ganda sedangkan hanya mendengar satu ayat saja? Sedangkan tadi beberapa ayat. Sebab satu ayat itu terkadang mengandung beberapa huruf. Sedangkan satu huruf itu diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala 10 kebaikan. Sebagaimana Nabi sabdakan, "Man qara'a harfan min kitabillah." Siapa yang membaca sahuruf saja daripada Al-Quran, sahuruf saja, Yasin 2 huruf sudah dapat pahala kita. Jadi siapa yang membaca 1 huruf daripada Al-Quran, falahu hasanatun, maka dia akan dapatkan kebaikan. Wal hasanatu bi amsariha, sedangkan 1 kebaikan akan dibalas dengan 10 kebaikan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau menjelaskan, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kata beliau, aku tidak mengatakan kalau kalimat alif lam mim itu sahuruf, kada. Ujar Sidin, alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Nah, berarti 3 huruf. 3 kali 10, 30. Nah, 30 kebaikan yang kita dapatkan. Bagaimana kalau yang kita baca, yang kita dengarkan itu adalah beberapa hurufnya? Beberapa huruf. Jadi tidak ada alasan kalau di bulan Ramadan ini kita tidak mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Sebab kebaikan begitu banyaknya. Pemurahnya Allah memberikan maghfirah dan rahmatnya di bulan Ramadan itu lebih daripada bulan-bulan yang lain. Makanya Sayyiduna Jibril alaihi salatu wassalam mendoakan kepada umat ini dengan kecelakaan terhadap orang yang menemui bulan Ramadan, nah, tapi inya kada diampuni. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di suatu hari beliau minta para sahabat mendekat ke mimbar, uhdurul mimbara, mendekatlah ke mimbar. Fajalasna, kami pun mendekat ke mimbar, kata para sahabat. Maka beliau pun naik ke atas mimbar. Di tangga yang pertama beliau mengucapkan amin. Kemudian naik lagi tangga kedua, beliau mengucapkan amin. Kemudian naik lagi beliau tangga ketiga, beliau mengucapkan amin. Selesai beliau memberikan nasihat, bimbingan kepada sahabat, maka ada salah seorang sahabat yang bertanya, ya Rasulullah, laqad sami'na, kami sungguh mendengar sesuatu yang tidak pernah kami dengar sama sekali. Kenapa? Sebab beliau membaca amin, amin, amin 3 kali. Nah, jadi kada biasanya Nabi menyebut amin. Kenapa? Ujar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Jibril datang kepadaku. Kemudian dia berdoa, ba'uda
man adraka Ramadan falam yughfar lahu. Celaka bagi orang yang bertamuan lawan Ramadan tapi inya kada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab bulan Ramadan bukan diisi untuk kebaikan. Bulan Ramadan tidak dia gunakan untuk melakukan amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka orang ini dianggap celaka. Didoakan oleh Sayyidina Jibril, kemudian diaminkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu amin, aku pun mendoakan amin, kata baginda Nabi. Jangan sampai kita mendapat doa kecelakaan daripada makhluk yang mulia, yaitu makhluk yang mulia di langit Sayyidina Jibril dan makhluk mulia di permukaan bumi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di bulan yang mulia ini kita ingin kemuliaan yang kita dapatkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an adalah kemuliaan. Maka momen yang sangat penting ini, di mana kita sudah berada di bulan yang mulia, diberi kesempatan, masih ada umur, masih ada kesehatan, bisa melihat, maka gunakan kita untuk membaca Al-Quran sebagai bentuk ini irtibat kita, hubungan erat kita dengan Allah Subhanahu wa taala, untuk memuliakan Al-Quran, untuk mengembirakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai di bulan Ramadan kita tidak pernah mengkhatamkan Al-Quran. Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala, beliau katakan sepaling minimal orang awam di dalam mengkhatamkan Al-Quran itu adalah 2 kali di dalam setahun. 2 kali setahun, 6 bulan. Kita setahunan yang sebelum Ramadan ini, dari bulan Syawal terdahulu sampai bulan Sya'ban yang kemarin itu adalah khatam Quran. Kalau kada, banyak-banyak istighfar kita. Kita mengakui kekurangan kita. Kalau 11 bulan sebelum Ramadan ini kita kada suah mengkhatamkan Al-Quran, itu memang kekurangan kita, ketaksiran kita. Maka sekaranglah waktunya kita untuk mendapatkan kemuliaan daripada Allah, untuk banyak-banyak membaca Al-Quran. Makanya untuk mendapatkan kemuliaan daripada Al-Quran, kita harus melatih diri sebelum daripada bulan Ramadan sudah tabukai Al-Qur'annya. Kalau sudah taliwat nak ini, ya sudah, sekarang masih ada waktu. 12 atau 13 hari lagi kesempatan kita untuk banyak-banyak bergandengan atau berparak lawan Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu mulia. Pian beisi kawan bupati mana aja lah terserah. Ketika ada undangan, kita diajak juga, kita dibawa oleh bupati. Kira-kira di dalam suatu forum, suatu majelis, suatu undangan, kita sebagai teman akrabnya bupati, kira-kira dihendak di mana? Jadi tukang parkir kah? Ada. Di higa bupati juga. Ini baru seorang makhluk yang belum tentu memberikan syafaat nanti pada hari kiamat. Sedangkan Al-Quran itu adalah makhluk atau orang yang akan mendapatkan kemuliaan, memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an bi ashabi." Baca Quran. Dah pakai fi'il amar dah. Menyuruh Nabi. Karena dia akan datang nanti pada hari kiamat memberikan syafaat kepada orang yang membacanya, orang yang mengamalkannya, orang yang mempelajarinya. Suruh membaca Al-Quran. Bahkan Al-Quran syafaatnya ini melebihi daripada syafaat-syafaat yang lainnya. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min syafi'in afdalu manzilatan yauma indallahi yaumal qiyamah minal Al-Quran." Tidak ada orang yang akan memberikan syafaat yang lebih afdal, yang lebih mulia kedudukannya di sisi Allah pada hari kiamat melainkan Al-Quran. Al-Quran panjangan memberikan syafaat lawan kita.
Makanya di dalam kitab At-Tadhkirah disebutkan Al-Quran itu kaina pas kita masuk ke alam kubur. Ini pemulaan masuk ke kubur nih. Kita ada suah bang lagi, oleh kawan incaan dah lo masuk kubur bebulik, tapi nyaman sedikit. Ini kan ada suah sejarah bang itu. Cuma ini cerita dan ini kisah yang akan terjadi terhadap diri kita masing-masing kaina. Ketika kita sudah diletakkan di alam kubur, tanah sudah dimasukkan, batur sudah ditajak, orang sudah bulikan, datang Munkar Nakir. Kemudian di hadapan jenazah ini ada seorang pemuda yang sangat tampan kena mengawani daripada si jenazah ini atau si mayit ini. Maka Munkar dan Nakir pun menyuruh, wahai pemuda, berjauh. Kami hendak melakukan tugas daripada Allah manakuni si mayit ini. Ujar si laki-laki nang tampan ini aku kada hakun berjauh. Kau hendak beparak lawan kawan kau ini aja. Amun ikam hendak melakukan tugas, dah gawi aja napa yang disuruh oleh Allah. Tapi aku kada berjauh. Kada berjauh. Aku hendak mengawani. Sehingga sampai pertanyaan selesai daripada Munkar dan Nakir di alam kubur, orang yang berada di samping laki-laki yang tampan tadi, yaitu si mayit ini, itu merasa nyaman menjawab daripada pertanyaan Munkar Nakir pun kawah. Siapa orang ini? Inilah yang dirupakan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an yang kita baca di dunia. Al-Qur'an. Nah, jadi bini nang sayang benar kada kawa mengawani, anak nang kita banggakan kada pajangan mengawani dalam kubur. Nah, kakawanan kita yang selalu mensupport kita, menyemangati kita dalam urusan duniawi kada kawa mengawani. Quran kena mengawani kita. Nah, jadi jangan sampai kita waktu di dunia mencari kawan nang kada sampai ke kubur. Nah, kada sun kubur. Jangan sampai kita waktu di dunia Al-Quran yang kita tukar itu berdebu. Nah, terakhir kali menjumpai Quran pas hantaran aja kawinan. Waktu waktu 30 tahun yang lalu anak sudah bebinian, bercucu sudah, pada suah kita buka. Nah, jadi masih ada Al-Quran rapi, pakai segel masih. Nah, itu ada suah dibaca, sadih kita lihat nangka itu. Nah, jadi kayak apa kita ingin mendapatkan kemuliaan di sisi Allah kalau Al-Quran hanya kada suah kita japai, kada suah kita buka. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan itu beliau bertadarus dengan Sayyidina Jibril. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Baginda itu paling pemurah daripada kalangan manusia. Wa kana ajwadan ma fi Ramadan. Beliau ini paling pemurah lagi kalau di bulan Ramadan. Kalau untuk urusan bersedekah bulan Ramadan, insya Allah warga kita di sini di Ilung sini ada pemalar. Nah, tapi kalau urusan membaca Al-Quran di bulan Ramadan itu kawat terhitung jari kita. Kita rasakan kulir. Pemulaan semangat aja dahulu. Kayak tarawih juga. Kayak kami tarawih. 4 sab. Imbah 3 hari. Tarawihan ditinggal sesab setengah lagi. Kemanaan yang sisanya? Itu orang-orang yang hanya diberikan taufik oleh Allah saja. Tadarusan rami, alhamdulillah. Imbah beberapa hari hilangan orangnya. Nah, padahal ini yang akan menjadikan kemuliaan di sisi Allah. Nah, dengan Al-Quran tadi, Al-Quran. Makanya untuk mendapatkan kemuliaan tadi, kita ingin kemuliaan Al-Quran itu ada juga dalam diri kita. Ibaratnya kita ini kayak HP. HP kan dipakai terus toh. Dipakai. Amunnya kada dicas, lobit juga baterainya nih. Lama juga baterainya. Nah, maka setiap hari harus ada diri kita, jiwa kita ini dicas supaya hibak baterai.
supaya hibak baterai kita nih. Nang maulah kita galau, nang maulah kita gelisah, nang maulah kita pusang, itu disebabkan kita jauh daripada Al-Qur'an. Padahal Allah Subhanahu wa taala sudah menyebutkan di dalam Al-Qur'an tentang kemuliaan daripada Al-Qur'an ini. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan Al-Qur'an, kata Allah Subhanahu wa taala, itu sebagai penyembuh, sebagai penyembuh, sebagai petunjuk, dan juga untuk kehidupan kita sehari-hari. Kita ini banyak yang diurus, kita ini banyak yang dipikirkan, sehingga kadang-kadang pikiran kita ini kada tasaring namana nang dunia, namana nang akhirat, sehingga itu kada kau difilter. Cara memfilternya itulah dengan Al-Quran ini, supaya nyaman, hati tenang. Hati kita ini kada tapi banyak memikirkan tentang urusan dunia. Sebab hati kita ini kalau sudah dimasukkan sifat kulir apa aja kulir, itu pacangan ngalih kita. Kulir bagawi, kulir beramal, na'udzubillah. Makanya kita harus isi dengan Al-Quran. Ada sehari kita membaca Al-Quran. Kita ini tak banyak membuka HP ya kalau HP padahal sahuruf itu belum tentu diberikan pahala, dan itu jelas kada ada pahala, beda dengan Al-Quran. Jadi hati kita ini jadi bakarak gitu. Makanya kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhil quluba tasda'u. Hati manusia ini bakarak, betagar. Kama yasda'ul hadidu idza asabahul ma'u. Sebagaimana bakaraknya, betagarnya besi apabila kena banyu. Lain nang stainless, Bang. Jadi wasi itu menyarancak kena banyu pa betagar kayaknya. Maka ada sahabat yang bertanya, ya Rasulullah, wa majilauha, kayak apa memberisihinya? Hati nih, hati ini kan betagar. Namulah tagar itu adalah dosa dan maksiat. Idza adnaba abdun dzamban ja'alahu nuqtatan fi qalbi. Apabila seorang hamba itu melakukan dosa, maka akan ada satu titik hitam kayaknya di mana di hatinya itu. Kalau kada diberisihi, itu akan banyak kena habis tertutup. Nang kayak ada papan tulis nang putih dah, tunggal butingan titik-titik, itu dosa, maksiat. Sampai yang punya kada diberisihi, kada dihapus, hirang sabaretaan. Nah hati kita kayak itu. Nah maulah kita kulir beramal, maulah kita kulir baca Quran, maulah kita kulir untuk melakukan kebaikan dan amal-amal yang lainnya, itu disebabkan hati kita bakarat. Ujar baginda Nabi ketika memberitahukan hati manusia ini bakarat sebagaimana bakaratnya besi apabila dikenai oleh banyu, maka sahabat bertanya, kayak apa memberisihinya? Maka Nabi pun menjawab, kasratu zikril maut wa tilawatul Quran. Banyaki mengingat mati lawan membaca Quran. Mengingat mati kayak apa? Oh, besok-besok kayak apa? Jadi kayak itu kita untuk memberisi hati, supaya hati ini jangan tapi banyak mengapung daripada dunia, supaya ada kesempatan kita mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ini untuk mengandalkan daripada amal kada tapi banyak. Ya tak? Kada tapi banyak. Sembahyang kita banyak kulirnya. Salawat kita jarang tak baca. Kemudian amal-amal yang lain pun kulir. Maka adalah nang sedikit nih untuk kita jadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Banyak-banyak membaca Al-Qur'an. Karena dengan Al-Qur'an inilah kemuliaan yang akan kita dapatkan. Kalau untuk mendapatkan kemuliaan di sisi makhluk itu ada waktunya. Paling 1 tahun 2 tahun habis saya sudah. Imbah menjabat, ampih menjabat, kan ada lagi orang menghormati.
Tapi kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan di sisi Allah, maka carilah kawan yang akan menjadikan kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena kita sudah membaca sejarah bagaimana para nabi-nabi dahulu, khususnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, mereka mulia karena bersanding dengan sesuatu yang mulia. Kita ingin mulia sebagaimana mulianya Al-Qur'an, maka kita ingin berdekatan dengan Al-Qur'an. Kada suah Al-Qur'an itu diandak di lantai. Coba diandak di lantai, mamuk orang. Al-Quran itu ada rabit sedikit tandak di lantai, pasti diambil orang, diandak di atas. Ini kemuliaan orang-orang dahulu. Makanya orang-orang dahulu ketika masuk bulan Ramadan, mereka berlomba-lomba untuk mengkhatamkan Al-Quran. Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, beliau kalau bulan-bulan biasa itu mengkhatamkan Al-Quran sehari sekali. Tapi kalau bulan Ramadan 2 kali sehari. Begitu juga Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, beliau mengkhatamkan Al-Qur'an 4 kali sehari. Jadi 2 kali siang, 2 kali malam. Kita kada suami belum tamat lagi. Jujur kita belum tamat lagi. Nah, jadi kesempatan kita inilah. Kesempatan kita untuk memperbanyak daripada membaca Al-Quran. Semakin banyak kebaikan yang kita dapatkan, semakin besar harapan kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya profesi yang paling mulia tadi adalah orang yang banyak berhubungan dengan Al-Quran tadi. Kalau kita kadakawa melajari, minimal kita belajar. Kalau sudah belajar lancar membaca Al-Quran, maka ada sehari itu kita membacanya. Sehari itu ada. Jangan sampai karena Al-Quran akan melaknat kita gara-gara kita tidak memperdulikan daripada Al-Quran. Bini aja kada dihirawakan pas sarik ya Allah. Laki kada dilayani sarik jual laki. Itu yang belum tentu di akhirat kaina laki atau bini ini akan memberikan syafaat satu sama lain kada. Tapi kalau Al-Quran pasti akan memberikan syafaat. Waqra, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, warqa wartaqi warattil kama kunta turattil fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, baca Quran, wartaqi, dan naiklah derajatmu. Kedudukan kita, maqam kita akan semakin tinggi kalau banyak kita membaca Quran. Warattil, dan bacalah secara tartil, kama turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqruha. Ketika kamu membaca Al-Quran dengan secara tartil, perlahan, dengan menghayati dan mentadabbur daripada maknanya, maka sebagaimana kedudukanmu nanti pada hari kiamat, yaitu pada akhir ayat yang kau baca. Semakin banyak yang kita baca, semakin tinggi kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan wah ini orang banyak berlomba-lomba untuk mendapatkan kemuliaan di sisi makhluk. Kita kada usah empat nangka itu, banyak aja calonnya. Bupati meninggal, nah ini ada lagi penggantinya. Pembakal nang wah ini meninggal, insya Allah imbahnya ada lagi calon. Kada suah lagi nang calon nang nang surangan tuh ada. Jarang ada. Pasti bersaing terus, berebut ya kalau. Coba kalau disuruh untuk baca Quran. Berlomba-lomba misalnya di masjid kita ini. Siapa nang habis membaca Quran sehari dapat hadiah sekian. Kada suah kita nang itu. Padahal itulah kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Makanya orang yang sibuk dengan Al-Quran adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. Kita kada mau muntung kita yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kawa bepandir, kawa merasakan rasa, kemudian yang sudah nyaman muntung nangka ini kada digunakan untuk membaca Al-Quran. Tak lalu ya boleh. Jangan sampai muntung kita ini ingin makan aja
tapi kada suah digunakan untuk membaca Al-Quran. Ibaratnya apa? Terlalu murah nikmat yang ganal ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, hanya sekedar hingga makan aja. Ibaratnya nukar inmax berlarang-larang kes sapulang dibawa ke mana, ke panurihan. Nang jalannya nah rusak tuh. Asa kada memadai bahasa kita. Muntung kita ini mulia. Kalau sudah diambil nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nah udah ada kalau lagi stroke. Hendak tanangis, hendak membaca Quran, melihat orangnya. Jadi jangan sampai waktu nangka itu kaina ternyata hanya ada tergelitik hati membaca Al-Quran. Jadi di bulan Ramadan inilah saat kita masih sehat, ada nikmat masih kawa kita bepandir, kemudian mata masih kawa melihat, buka Al-Quran. Ini kesempatan kita. Kada ada waktu lagi, belum tentu Ramadan yang akan datang atau besok harinya kita masih punya waktu untuk membaca Al-Quran. Banyak kesibukan yang kita lakukan. Sehingga di saat-saat yang mulia inilah, di waktu-waktu yang mulia inilah, kesempatan yang mulia inilah kita diberikan oleh Allah. Allah ingin mulut kita ini digunakan untuk membaca Al-Quran. Idza ahabballahu 'abdan ista'malahu. Kalau Allah itu mencintai seorang hamba, maka Allah gunakan semua fasilitas daripada anggota tubuh kita untuk kebaikan. Di antaranya muntung kita. Kalau Allah tuh katuju lawan kita, sanang lawan kita, cinta lawan kita, maka muntung kita ini digunakan oleh Allah untuk berzikir dan juga untuk membaca Al-Quran. Tapi kalau sebaliknya, kita diberikan kesehatan, kau haja bepandir, kelapangan ada, kemudian waktu kosong ada, tapi muntung kita kada kita gunakan untuk membaca Al-Quran. Jangan-jangan Al-Quran kada berkenan dibaca oleh muntung kita ini. Ini yang kita takutkan. Jangan-jangan Allah kada hakun kalamnya itu dibaca oleh muntung kita ini. Kita kada hakun angka itu. Yang kita inginkan adalah kita sebagai hambanya ingin dekat dengan Sang Khalik. Kita sebagai hambanya Allah ingin parak lawan Allah juga. Maka di saat-saat yang mulia inilah, di bulan yang mulia inilah kesempatan kita untuk mendekatkan diri lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai kita fasilitas yang sudah nyaman nang kayak ini ternyata kada kita gunakan untuk mendapatkan curahan rahmat dan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai muntung kita tadi itu kada diinginkan oleh Allah untuk membaca kalamnya. Sayang muntung kita. Batis kita kayak itu juga. Jangan sampai batis kita nang sehat ini itu kada kawa kita jalankan, kita langkahkan ke masjidnya Allah. Untuk apa? Untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan momen dan juga majlis nuzul Quran ini kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita sabarataan sehingga kita bisa membaca Al-Qur'an, menghayatinya, mengamalkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan kepada kita sabarataan dengan berkatnya Al-Qur'an. Allah luaskan rezeki kita dengan berkatnya Al-Qur'an, dan Allah jauhkan diri kita daripada mara bahaya, ujian dan musibah dengan berkat Al-Qur'an, dan Allah Subhanahu wa taala hindarkan kita daripada masuk ke dalam api neraka dengan berkatnya Al-Qur'an, dan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita ke dalam surganya nanti dengan syafaatnya Al-Qur'an. Ala hadhihi niyyah wa lakum niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la karban illa naffastah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la jahilan illa 'allamtah wa la dhallan illa hadaitah wa la faqiran illa aghnaitah
ولا عسيرا إلا يسرته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. اللهم ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم ادخلنا الجنة بشفاعة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Itulah tadi penyampaian ceramah agama dari Ustaz Haji Barroji. Semoga kita semua bisa memetik hikmah dan pelajaran untuk kemudian diamalkan dalam kehidupan sehari-hari. Rangkaian acara demi acara telah kita lewati dan tibalah kita di acara yang terakhir, yaitu penutup. Sebelum ditutup, saya selaku pembawa acara memohon maaf atas segala khilaf dan salah. Mari kita tutup acara peringatan Nuzul Quran hari ini dengan membaca hamdalah. Ihdinas siratal mustaqim wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.